dorhari hóbor hoiyún, kuccú dorhari bois fúnaiyún. Toi bois gín fúniyún, yar forettí añára kuccú hom fore dóle hoiyún, incállah. Toi fottí zone bois gín fúni sai, añárar báinde ki hoódde yían. Tuñí hoódde ki añí tuáñr loi ar beci hotá asé. Tuáñr loi ki hotá hoitó, tuñí jahil uggúa, tuñí uggúa nasomoj uggúa, anari uggúa tuñí. Tuñí ki, tuáñr loi ki hotá hoitó, tuáñr hotá buzidde no, tuñí uggúa mujassam uggúa sáde jahil manúic. Tuñí keéngorí edún sáde añáráre burara hoidé, añára burara hoidé. Maáre zena goré de hín honnót asé de córiyotor mazé giya, no fúni no buzí ar hotá hoidé, añára no fúni no buzí hoidé né, tuñí ena hoódde hín no buzí no fúni hoódde. Edún hotáre etemad no goródde, ettó dec fana gorí dilo de, hín jihad né, jihad de foila cúrur mazé yían buzái diya aibá. Uite goijjíl, eén goijjíl, eén goijjíl, hín beggún goijjé sóhi. Zulum goijjé añárar kafere. Híne kafere goijjé de. Hé dun zulum zedún goijjé añárar dec yían boinne lóti zedún zulum goijjé awal óite ahér foijjonto beggún joma gorí ek palla dile ARSA alekine ze zulum goijjé híyan loi borabor óibo né? Tuñí akolmon, tuáñr akol asé, óibo né sosai? Decóre engori háli gora bair né? Ze ducmonor, añárar loi ducmonai goré, hé ducmonor sáde añára musaada goijjí né no gorí, ítarare gura dec gosái di félai, kiyólla diyé de? Yían hók óiye de, añára hoidde hín no fúni no fúni gorí de. Rifuzi kemfor mazé aiyóre edún zulum goródde maincóre. Hín beggún maincór zuban zetarar maa boinor gorór hítara abad didi hoór. Hín honnúa falana falana nam dóri hoór. Óno no? Híyar baade nizor zubane hoór, añáre maitto sar, añáre en goitto sar, añáre kotol goitto sar. Mastor Muhibullah hínoré etemad no goró, tuáñra honnín. Ziín misa, kazzab, dajjalin, Feraunor sáde giya asé, ítarar hín biccác goró deri. Te añárar gail dódde uzan. Hínor juab kone dibo hácoror din? Tuñí ena hínor osol ek lombor mujrim tuñí ena. Gom kuwa lodde, Saudi Arobor bolode touhidor mazé táiyar sáde, maincóre endilla sáde, giya ókkol hotá ókkol hoódde. Añára de ekkán hotá, betahakik hotá, ela hotá, ekkán betahakik hoité hotá nai. Hédin na sirif bulu ziba asé ki, Uganda giyar sáde Feramfurur. Óno no, eto boro uggúa bála manúic. Guñça Arkanaiya hoódde noni. Hodún tiañ foicá, óno no. Ottú hodúnore Moge sáde goru zogorádde ottór mazé, ar hodún zogorái óiye hé tunor mazé duñrai diyé dé. Hottú, giya, Mongdur eçá hottú fudda hori, ta hoidda ba toidda ba asé dé giya, ki ki fara ókkol hé duñrai diyé dé, híinore beggúnore zaga diyé dé, zaga diyé, hána der, faní der, bát tuaiyé dé híin tiañ taráre, óno dec dóri dóri tiañ híin der. Óno no. Hé manúiccúar ebbar dhahañti goijjé gór gorí aré ARSA ye, íbar zuban. Óno no. Yar baade ar ebbar aiyaré fua dóri loi zaiyaré, ín dhahañt no ki? Fua dóri loi zaiyaré 1000 lak tiañ gunari di. 1000 lak tiañ gunari loiyé dé, iye loiyé ahérotte kotol gorí félai dé. Te íte ducmon ki óiye dé, sirif faragan basaiyé dé íte. Kiyólla uttor, doin, beggúlla fara de furai di félaiye, híinottú nelai di félaiye, manúic dai aigiyé furai di félaiye, giya goijjé. ARSA, giya ki hoó de, Mog adde Bormaye híin goijjé mili zuliyaré. ARSAr taawun loi, ítara goijjé, toi ítara zai kiyá no aiyé, toi ítara zettót zai ai no fare, íte de ene fare, ene fara yián sombaille tarare buzai, Mogore, Mogore buzai, Bormare, Bormare, hiyá loti, tuáñra no zogó kiyá, hijorot kiyá no goró, hijorot dule, hijorot kara hoódde sino, hijorot kara hoódde, jihad kara hoódde, yián ka hoi aiccó zai. Hijorotor maani ki, jihador maani ki? Jihad honnót gora fore, hoóñikka gora fore, hoçé gora fore, yián ka añáre hoi aiccó zai. De jihad, jihad, jihad koi Islamor nam bese Allar héçe juab ki dibo de? Yián jihad óiye né? Mole Hanif sar loi sade Mole Abdullah dibare loi zai ar kotol gorí félaiye. Hé Mole Abdullah iba añár fuañijja. Héçe de Miyajampur mazé fonná foijjílam de. Iba abbar Miyajampur muderesa de añára ikká de aiccí. Te iba muderesa fonná forar. Iba guáñçe ar muhaddis ódde. Hé? Ibare ítara nize bade Mole Hanif loi, ítara zettót mazé fara dec báñgi félaiye, yar bade sade fañssán modorosa, Fotiya, Hañtazari, Diyobon Darul, Diyobon Karaci, bade Nilar modorosa, fañssúanor mazé fotowa diyaré, istifta diyaré, sualat diyaré, tamam halot boyan goríyaré fotowa saiyé de añárar uore jihad foroz óiye né no. Ahárittú ítara hídun madaret beggúne fotowa diyé de, tuáñrar uore jihad foroz no, kiyá tuáñrattú kuwot nai. Wallah, billah, talla gorí hoódde, añár eçe aijjó uñjó asé hín, Moloi Abdullah sáde juwalot dóriya diyé, añí eçe Kirtasiya duanot zaiyóre beggún fura gorí neelaiyé ódde. Tiañ hóros óiye deri beggún neelaiyé, ín beggún añár héçe asé. Yar baade ín uddá hoó no forer, añára Saudi Arobor ulama ókkol, dhoóñr dhoóñr agor ulama ókkolor touzihat ókkol saidde héçe, añárar uore jihad foroz noó. Añárattú keéngori foribó de yían asé, yían de honikka no gorí. Te ín golot goijjí de añára, hín añára hoóir, añárar uore zulum óiye, añárar uore zulum, zulum añára hé decor manúic hísabe, لا يحب الله الجهر من القول إلا من ظلم, añárar uore zulum óiye, añárattú honór hók asé, añára hé hotagán hoórattú añárare sáde giya, maare zena goijjé fán hoiyaré hoódde, tuñí insán né, tuáñr bútore insaniyot asé, tuáñr bútore rejaliyot, insaniyot, Islam asé tuáñr bútore. Ín hone goijjé de hoó zai, ín hone goijjé de. Ebbere Afrika mor hín no dóro, bútore goijjé de, ín hone goijjé de. Bútore goijjé de, ín hone goijjé de. Héttu guñça mulluk taba gorí, mulluk duñrai diyé de, ín hone goijjé de. Hín kiyólla Mogor Bormar bazai dódde. Mogor Bormaye honódin héen gorí no faittó, ítara fottí gáñthi, 30cán, 35cán gáñthi mazé zodi, lali culali hámla gorá no faitó buli. Híyan gorá baiyé de dóa dóa de hítarar hotá loi. Tabbe ókkol, jasus ókkol, ducmon ókkol, katel ókkol, zani ókkol, ín eri. Ítara gorá baiyé de. Hé hók hotá ín hoóir ar añára no fúni, no sini, no zani, zan dire hoódde. Corom haya nai tuáñttu? Yá asé de búlure mari félaiye de. Búlure mari félaiye de uggwá. Serampuror uggwá. Ano na, hoto boro manúic, indira maincóre musaada gore. Deccán raái faijjé de, mulukkán raái faijjé de, yíanolla dei no faredde. Hédin na bana hodún.